Suis-je Suis-je sur une île déserte? Oui, je me souviens. J'ai tout abandonné. Là-bas, je craignais de devenir bête. Maintenant, ici, j'espère trouver mon opium sacré, la pesanteur spirituelle, ma solitude exquise. J'aimerais oublier ma langue et inventer mon propre langage. Un langage dépourvu de cacophonie. Peut-être le langage du vent qui me semble plus proche de ma fluidité, plus proche de ma réserve envers les choses qui m'entourent, embrasant tout sur son passage, effleurant les monts, frisant les vagues de toutes les mers, allant d'un point à un autre vers une quelconque destinée sans jamais s'arrêter. Concrétiser le passage, voilà tout. Quelque chose en moi me chagrine. Je ne parviens pas à donner sens à cette tristesse qu'il a plantée mystérieusement dans ma poitrine, jusqu'à engloutir toute mon âme. Aurais-je emporté avec moi la haine, non pas ma propre haine, mais la haine des exclus, des vaincus, qui ne penseraient qu'à assouvir leur soif de vengeance? Aurais-je perdu mes repères à trop vouloir en parsemer d'autres? L'homme sera toujours en pérégrination pour retrouver sa candeur, sa fraîcheur, pour éblouir sa peine, afin de la disséquer et en faire sa gloire. Pérennité de la pente, est-ce cela? C'est impossible de concevoir la part vraie de mon existence ici sur cette terre. Je ne vois là qu'une seule chose, un jeu d'imbrication dont le seul but finalement est d'aboutir à une image, une seule image, une illusion personnifiée. Je veux extirper de mon ventre ce diapason intérieur et figer ainsi mon bonheur pour l'éternité. La plume sera mon glaive. Le silence fuit, d'ores et déjà écarté. Mes bras et mon cœur palpitent. Le nacre paravent de l'absence sépare mes deux havres consolés. L'amour, tendre, subtil, et l'aversion, amère, rigide. Et dans l'anse pacifique, à proximité d'une plage, je sentirai mon étreinte qui déjouerait les écueils cachés. De mon gré, je m'attribue à l'exil, ma damnation en colonne d'airain. Serein, je m'expose aux ramures de son fleuve que les pluies d'oraison millénaires ne cessent d'alimenter. J'enfante dans la douleur. Mes impressions ne sont que les fruits de mes illusions.
Mon attachement démembre ma peur, qui littéralement me séduit. Mon refuge, c'est moi-même. J'attends les feux de la rampe, les reconnaissances entières, les jubilations lumineuses. Mon front caressé, je défierai mon double. Mon règne sera établi, je serai libre de mes apitoiements. Âme qui subjugue vanité et parole, ce ne sont point des signes que je vois, mais des peines. Mon exutoire languissant, comme une anguille ivre, se laisse croire au rêve combustible de la création. Cette chaleur de l'ivresse, plus apparente que les effluves matinaux des brises d'automne, qui nous réconforte et nous fait prendre conscience que tout est préciosité. Désormais l'insouciance est à bannir. En fantassin de la démesure, j'arpente les tranchées meurtrières. Je délie les arabesques, assemblant et désassemblant leurs trames sophistiquées. Je dessine sur le sable terni mon visage fardé d'allégories. Le chant des saisons m'accompagne sur les rives du vieux jour. Comme les roses rouges d'Athènes, je lance des amorces de charme aux êtres endormis. Mon esprit s'est essayé de trouver d'honnêtes vibrations. Je m'efforce d'exorciser l'absence pour retrouver la trace du passage, parachutant ici et là une aisance secrète. La masse informe tout d'abord, puis l'explosion. Je peins des instants argentés, plutôt à l'encre légère. L'aventure est là, toujours renouvelée chaque jour. Je traverse le fil sur lequel est tendu mon rêve, faisant table rase du temps. De cette balade à l'orée de l'évangile se manifeste une joie boursouflée. À ce moment de l'inaction, je consens à épouser les aubes enivrantes. Je suis poète. Astre en errance, à blâmer le sublimé. La chevauchée d'Angelot en déshérence de fortune se harponne de docilité à égosier leur peine. Poussière d'ange en leurs rêves lointains qu'aux rives du Gange, le safran couvre leurs yeux. Le sage répand ses allois des premiers augures sur la terre sacrée. Le conte mystique du profane trouve place en ces lieux où l'hospice de la solitude vespérale est vénération. L'embrasure consumée en myriades de cris stridents qu'octroient les fêlures du soleil. Je m'accapare de ces dernières flammes. Écrire, écrire. Un écrivain doit pouvoir s'abstenir d'écrire jusqu'à son dernier soupir. Avant, je croyais en l'infinie clarté de la création. Aujourd'hui, tout me semble trouble, inaccessible.
Je pivote sur une spirale sans parvenir à la finalité. L'analogie des sens ne fonctionne plus. Je suis prisonnier de moi-même, incapable de sentir l'immensité, de me l'approprier. Je ne crois plus jamais au soleil. Je m'incline et je donne. Cette île m'étouffe. J'ai l'impression que ce ciel est un fléau qui va me fendre le crâne en 1000 morceaux. Mon effervescence s'oxyde. Je ne sais pas d'où vient cette chaleur soudaine. Mes yeux, ma vision se dérègle. Je ne vois plus qu'un énorme voile. Mon cœur palpite de plus en plus fort. Ah, une douleur dans ma poitrine. Ô divin, qu'ai-je fait pour que j'agonise ainsi? Où tu es? Je suis seul sur cette terre. Au secours!